danes, mi smo gor na vrhu Škabrjara zdaj, jaz sem na stolpu. Moja mamica je že spodaj, me čaka, da gremo. Mami, pomahaj. Tam je še moj Barbie. Zdaj pa imamo tukaj en panoramic view. Tle je Nova Gorica, Stara Gorica, Brda, Sabotin, Sveta Gora. Tam zadaj, mislim, da tle nekje ima Tajur. Ne vidim, kam je sonca. To je Krn. In to zadka, ne vidim, da tle nekje bi mogel biti še 3, da je taka špica zad siva. Naš prelep Grgar. In to je to. Zdaj, tam je štart pište in kaj ne rečem. Zdaj gremo dol. Testiram tudi svoj 10 let star rudzak, ki sem ga kupil, da ga umel zasnemati. Pa sem po 10 letih še dobil zapravo fotoaparat, tako da moram reči, da zaenkrat je vrhunski. Tako da ja, gremo, ne? Če res niso plače, je treba, pustimo noter in dejte. Here we go. Srečno. Škabril NTB, boj. Bodo en cajt uspet na bicikleti. Z novo vilico. Ki dela. Mogoče edino, ok, Škabrijelka, znaš, let's go boy! Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself in check. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, Cheers, man, boy. Move along, push myself to be the best. Time with no regrets, live with every breath. See my message start to spread, and I have so many dreams. When you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never tiho listen to kolo. the no's, I just Lej ta razgled mu. Kaj si, čau. Šiš. Fantje moj, vrhunsko kolo, dela ful dobro, moram reči. Tiho, prvi v življenju imam, tiho kolo. Samo amortizeri si še kaj dela. Vrhunsko, res, vrhunsko. Nimam kaj reči. Bišport, hvala za servis. Amortizeri, ful je dobro. everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, I'm able, oh yeah, know me, I have only a path, lonely, but damn, I'm going through it. I want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'll show you all the path, if you want it bad, I'll show you where it's at. Čakaj, kam? To je nekaj novo.
Ste zlomili kramp, ko sem vozil, jaz tam neki na... Dobro, toliko nimam pojma, moram vprašati Furlana. Show you every side, yeah, how you can get it back, yeah, 'cause I ain't never done, I'll be #1, working hella hard until I get just what I want, yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun, shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, let's do it on my own, so I gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing, never give up, never slow, till I finally prove it, never listen to the no's, I just wanna keep moving, yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Ta je ona z bandami krnjaki. Sem falil. Sem vedel, da mogu iti na ono te drugo. Sem falil linijo. Spet to? Kaj je point tega, da narediš pol okrog? Jaz sploh ne vem, kje sem prišel ven zdaj. Zadnji, ko sem šel, tega ni bilo še tle. Sploh ne vem, kje vozim. Ta ona. Šponada. Flurija. Kornjaki. Ne znam šponada. Jaz bi mogel priti po uni tle, ne? Tle dol bi mogel priti po desni. Tam. Ta ona, ta ni kao legalna, kaj je že. Ona je dobra. Tam sem falil, bi mogel iti desno. Gora, očitno. Čekaj, kaj? Bo, nimam pojma, vprašal Lukca. Nima fucking veze, kaj je hotel reči s tem. To se priljubujši bandice. Sem pa šel prehitro noter. Trno, kaj je bilo pa to zdaj? Ko sem si rad požuvaj z Je šel na Sveti gori. Vzpon je bil težek, ker sem že bil na Škabrijalu in nisem navajen toliko višincev v enem dnevu narediti, sploh ne tako kratkem času, tako da ja, moram priznati, sem kar zmatran, me kar rit boli, jutri bo kar kriza se vsest na školko, ampak dobro, to ni važno, mi smo zdaj na Sveti gori, pred nami je spust, šel bom po klasiki, tako da ne bo problema, poznamo vse, vemo, kam gremo. Na razgledi, verjetno se bom še malo ustavil in posnel kaj. In nič, to je to. Z objektivom zaenkrat sem ful zadovoljen, ko vidite ga že kar nucam in je dosti lepši me videti kot prej. Tako da, ja. Ta očala sta moja, moram reči, 10 out of 10. Jaz nisem nosil nikoli takih očal, ma zdaj, če imam čepico na glavi, bom imel kar te, je kar boljši. Lepši diha mi je faca pa
bolj enostavno so zanositi, tako da nič, to je to. Bicikleta je super, dela tako, ko more. Nič, kaj. To je to. Še malo posnamem, malo b-rollsov in to je to. She acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She got a body like a coffin. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. Ta je bil moški. Čelada na glavo in gremo dol. Another one. Sem pozabil vklopiti kamero, še kaj gremo. Nima neke veze niti. Če smo že pritle neč naravno zdol, zdaj smo pa čez, hop, zdaj pada. Skinny. Tle, ne bomo prebili guma, pa kakšna odloča zlomili. Škoda. Trail maintenance.
Tako da, če ne bi. Jaz se moram dvigniti čez, ker če ne, me glavo. Pa sem bil prehiter. Tisti je pa malo prekratko naštiman, če vprašaš mene. And how careless we could be. Pa res zabija, kot prasica. Desno. Mater, ko je zdaj ostaja. Prav pozabil. Te so pa perfektne. Te pa traji zdaj pa čascene za mene. Jaz ne moram iti tako sa hitro. Ta zmeri me je ful strašen. Moram priznati. In to ful strašen. Kar reš, ko dol na glavo in zada te čaka nečmo. Kamli. Oni imajo ful radi te kompresije, vidim. Let's go. Šiš. Evo nas, mi smo na dnu. Tam je klub, videti sploh. Tle je klub TSC. NG. Tam se da prostovoljne prispevke in nič. Kola štima super, za nedeljo je pripravljeno. Malo se tresem, ker Čarovnica je kar konkreten trail, tako da nič. Objektiv vidim, da mi je všeč. Dobro dela, se lepo sodeluje s kamero. Rudzak se je kar dobro odnesel, zdaj če bom šel furat sam zase, brez kamere, ne bom nosil rudzaka s sabo. Tega, bom imel unga drugega, če ne pa, verjetno, če imel kamero samo imam tega. Sploh, če bom tako, kot sem šel danes, ker sem imel kamero na hrbtu, če ne pa ne videl. Meni se malo kamera zmaknila na koncu, upam, da ni bilo preveč škifo. In nič, kaj ne rečem. Za enkrat to je to, no. Moja bicikleta je super zame, nimam kaj reči. Vilce se ful dobro obnaša. Edino, mogoče moram zadnjo gumo malček bolj napolniti, da bom lažje obračal vinke okrog, ampak to detajli, nič hudega. Nič, jaz sem fajn zmatran, zdaj počakam mamico, da pride dol in to je to, se vidimo. Uiii! Naša mami je prišla. Kako je bil dan? Perfekten. Še? Še taki. Barni, kaj pravi? Barni? Malček utrujen.
je kar v redu. No, super, odlično. Mislim, da mu ne bo nič hudega. Malo počivamo. Pa bo malo spančka tle, še okna odpremo, da se ne skuham to. Aha, čakaj. Bom jaz. Tak je? A Matej je na poti? Ja, tako sem poklicala. Super. Pomahaj, reči čau. Čau. Ci vediamo domani.